Kiambote. Question pour prendre des nouvelles de la santé en kikongo. Vova Kikongo. Nous avons bwe mavimpi. Donc nous pouvons dire bwe mavimpi mpangi. Donc comment la santé, frère? Mavimpi, mambote mpangi. Donc je suis en bonne santé, mpangi. Mavimpi, ka mambote ko mpangi. Donc je ne suis pas en bonne santé. Ou ngiena wabela mpangi. Donc je suis malade, frère. Siemi mpangi. Es-tu en forme, frère? Inga, nsiemi mpangi. Nkatu, ka ngiena wasiama ko mpangi. Kolele mpangi? Et nous allons répondre: Inga, nkolele mpangi. Matondo pour vos soutiens, la communauté Vova Kikongo. Lusala kiambote. Mbuta Mpululu, Mbuta Mpanzu, ni luseku lwa Kananga. Makesa mu nzila Kongo. Mbuta Lubaki, ingeta tutondele. Mpasi ni mpasi kwa bana ba Kongo. Mwalangani.